ข้าพเจ้า ชื่อนามสกุล ขอเช็ดหน้า พระพักตร์หลวงพ่อ เสาร์ห้า วันนี้วันเสาร์ ขอหลวงพ่อเสาร์ห้า ได้เมตตา ให้ข้าพเจ้า ทำกิจการงานใดๆ ขอให้สำเร็จผล ไม่มีอุปสรรค ราบรื่น และขอโชคลาภ หลวงพ่อเสาร์ห้า ด้วยเทอญ Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Kalyāṇaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānaṃ 30 ทับ 15 นาฬิกา 30 นาที นี้ด้วยเทอญ Dānabāramī sampanno, dānaupabāramī sampanno, dānaparamattabāramī sampanno, mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā bārami Anuvattitāya paricitāya susamāraddhāya ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhā. Katame ekādasa? Sukhaṃ supati, sukhaṃ paṭibujjhati, na pāpakaṃ supinaṃ passati, manussānaṃ piyo hoti, amanussānaṃ piyo hoti, seṭṭho nisinno iva majjhime Koṇḍañño upabhāge ca āgaṇeyye ca Kassapo. Sārīputto ca dakkhiṇe hāratiyā upālī ca pacchimepi ca āganto bhāyabbe ca gavapati Moggallāno ca. 15 นาฬิกา 55 นาที วันเสาร์ ขอหลวงพ่อเสาห้าได้เมตตา น้ำมนต์เสาห้านี้ด้วยเทอญ Jayanto bodhi